Sæli strákar, þið eru dómararnir sem að KKÍ sendi á mótið. Daníel, Ingi, Björn og Anton. Ef ég byrja á þér, Daníel, hvernig finnst þið mótið búið að vera í upphæði? Heildin litið, það er búið að vera ótrúlega gaman og skemmtilegir leikir á mestu leiti. Það er búið að vera nokkrir mjög close leikir sem að maður er búinn að vera dæma í og það er bara toppurinn tilvönni fyrir dómara að taka þátt í leik sem er jafn og spennandi svo fyrir áhorfendur alla. Þannig að mestuleitið er mjög skemmtilegt. Sammálaðið þessu strákar. Takkilega. Já. Ingi, þið er líka búinn að vera að taka fræðslu hérna hverjum degi. Hversu mikilvægt er að fá fræðslu svona reglulega? Þetta er bara eitthvað sem við höfum allir sko mjög gott af og við viljum fá. Við viljum fá alls konar punkta hvað við getum lagað og bætt og hérna, svo eru þetta bara frábært að fá strax tækifæri til þess að vinna í hlutunum sem að hérna, við vitum að við getum lagað eða fáum að vita. Anton, dómarar fá oft yfir sig gagnrýni og fúkyrði frá áhorfendum og þjálfurum og leikmönnum að sjálfsögðu líka. Mm-hmm. Finnst þér þetta hafa lagast á seinustu árum eða finnst þér þetta vera versna? Bara mismunandi, þetta er bara hvar. Ég er búinn að heyra mjög lítið hérna, allavega flestum leikjum sem ég hef dæmt. En þetta er meira heima, svona allavega sem ég finn. Ég held að þessi líka bara kultúrinn hjá okkur heima. Að virðing fyrir dómar er ekki eins mikil. Og er dómararnir hérna sem eru með okkur frá Norðurlöndunum og Íslandi, þeir heyra þetta ekkert hjá sér í sínum deildum. Þannig að ég held að sé bara eitthvað sem við Íslendingar þurfum að vinna í. Og er eitthvað sem að þið í rauninni getur komið með til borðsins, eitthvað sem að þið getur sagt mér hvernig væri hægt að laga þessa hluti öðruvísi heldur en bara að fólk taki til hjá sjálfu sér? Ég held að fólk getur prófað að bara dæma nokkra leiki að hún að fer að sitja upp í stúku og gagnrýna okkur. Þetta er ekkert eins létt og margir halda og eftir alltaf erum við bara menn og við gerum mistök alveg eins og leikmenn. Þetta gagnrýna þarf bara að vera alltaf til staðar en fólk má líka bara prófa þetta eins. Takk fyrir strákar.